the apostle. Amen. Amen. Apostle Abraham, father of many nations. Masinyane bazalwane kutakwenteka. Yeah. Hallelujah. Kutakwenteka. Yes, Lord. Father of many nations. Yeah. Kwethu masibambe lamathuba. Kuthi lokhu uNkulunkulu asasambekela kwanyalo. Amen. Asilalelisise, Yeah. Yes, sibambisise. my God. Bese sesiyagijima nako. Amen bazalwane. Amen. Sigijime nayo le vision. Yes, Yeah. Lord. Hallelujah bazalwane. Amen. Thanda kubonga Apostle kubonga babe kuthi bonga ngethemba Amen. kuthi bengasherisha ipulpit yakho Yeah. nawe. Hallelujah. Amen. Amen. Ngibingelela bonke bazalwane, ngibingelela abafundisi egameni lika Jesu. Ngibingelela libandla lonke bomake bobabe. Sunday school muhle Jesu. Amen. Siyabonga bazalwane. Ukhulumile thathe wethu la ngaphambili. Yes, Lord. Wathi position yourself. Wathi ku race Yeah. niye nigijime nonke. Kepha nifiki nonke ngasikhathi sinye. Yes, Lord. Ngasho ngathi hey wangikopela. Amen. Isihloko lentakhuluma naso bazalwane sithi running the race. Running that you might win Yes, Lord. the race. Amen bazalwane. Cela mane sesifunze ku 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. Amen. Running that you might win the race. Amen. Sigijimele bazalwane kuwina lomklomelo. Ngoba sikhona silibandla laNkuluNkulu. Ngiloyo naloyo umi khona lamhlabeni urepresenta uNkulunkulu. Kune race bazalwane lesikiyo. Asikahlali nje. Kepha kune race Amen. lekubita ukuthi siyoshaya Hallelujah. siyowina siyothola le prize. Yes, Lord. Amen bazalwane 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Ah 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. Amen. Amen. Cela ningifundzele. Anati yini kutsi labagijima ngekuncintisana bagijima bonkhe kodvwa munye lowemukela munye lowemukela umhlomelo nani ke gijimani khona nitawutfola lo mhlomelo bantfu labancintisanako batitsiba kuko konkhe bukani ke ngobe labo basuke bendele bendela kutfola umhlomelo lophelako kangakanani ke tsine lesiyawukwemukela umklomelo lo- longeyuphela nani ke nami ke angigijimisi kwemuntfu longenawo umgomo futhi nangisibhake na, nangesibhakela angidlali nje kungathi ngigadla umoya kodwa umtimba wami ngiyawucindzetela ngiwugandzaye ngiwente sigcili kuze mine lengishumayela labanye ngingalahlwa Hallelujah. Amen. Hallelujah. Running that you might win the race. Kune race bazalwane lesikiyo. Loyo naloyo uselayinini lakhe uyagijima. Amen. Amen bazalwane. Bese balahlekelwe bakhohliwe ukuthi Jesu ngubani. Yeah. Umpostoli usebenzisa lo mfanekiso we race. Amen. Usebenzisa lo mfanekiso wemncintiswano kuba buyisele endleleni. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Uthi umpostoli Paula asigijimele ukuthi sithole ini umklomelo. Running that you might win the prize. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Kusukela ku verse 24 kuya ku 27 umpostoli usebenzisa lo mfanekiso. Ungathi uthi bazalwane aniboni yini ukuthi isikhathi sini sebusuku lesi. Yeah. Bese balahlekelwa ifocus. Yeah. Uze usebenzisa irace. Amen. Usebenzisa lo mfanekiso werace kubabuyisela endleleni. Yeah. Ungathi umpostoli Paul uthi bazalwane aniboni ukuthi isikhathi sini sebusuku lesi. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Indlela yebuKristu ifana nerace. Yeah. Indlela yebuKristu ifana nerace. Bazalwane sisemncintiswaneni. Yeah. Siku race. Yes, Lord. Uma sibuka kahle irace bantu uma bagijima bonke bayangena asesibukele ibandla laNkuluNkulu kuthi siliku race Yeah. kwente njani pho umpostoli Paula asebenzisa le race na ngothi yababona sebaluze ifocus Yeah. emehlo abo sekasukile kuJesu sekanakele live Haleluya bazalwane. Amen. Uma sibuka imarathon sibuka irace kungena thousands and thousands bagijime. Yeah. Kepha ekugcineni there's only one who win the prize. Yeah. Ngicela ukuthi ngingathi there's only one baba few ngoba kuna number 1 number 2 number 3. Yeah. Bangena babanengi. Kepha kusuye lo 10000 logijima ufika ushaya insambo. Yeah. Baba few. Labagijima bafike bawine le prize. Kuba ingcenye ye marathon akusho ukuthi you will win the prize. Amen bazalwane. Wonke umuntu lofakazako athi ngiyamathi Jesu Yes. akusho ukuthi Yes, Lord. will win the prize. Amen. Wonke umzalwane lotibita ngemKristu akusho ukuthi will win the prize. Amen bazalwane. Sibanengi kule race. Sinawo emateki ekugijima. My God. Siyabonakala vele silungele. Yeah. Sinawo nemashotsi. Kepha kutiphatha kwethu kuteka lenye indzaba. Yeah. Amen. Hallelujah bazalwane. Running that might win the race. Asigijimele kuwina lo mkhomelo. My God. Asikhumbule ukuthi sikhona la emhlabeni bazalwane. Sirepresenta uNkulunkulu. Yeah. Kunelizulu ephethe ukuthi siyakilo. Amen. Lapho sifike sithole khona ini prize. Yeah. Asingasuki ifocus yethu kuJesu. Hey. Yeah. Yeah. Sinaka lelive. Yeah. Amen. Amen bazalwane. Amen. Run in such a way to win the prize. Yeah. Hallelujah bazalwane. Kwentekani ke uma ugijima kule race noma ugijima ku marathon? Athi verse 25 khona la ku 1 Corinthians 9 verse 25 athi labagijimako bayatithiba bese seliyachubeka lithi kangakanani ke thine ngoba laba bagijimela umklomelo lophelako kangakanani ke thine lesigijimela umklomelo longapheli Yeah. bayatithiba kuko konke uma bangenela le race abadli noma ngabe yini Yeah. Amen. kunakudla lokukhethekile labakudlako kanjalo nathi bazalwane kunekudla lesikudlako Yes, Lord. sibantwana bakaNkuluNkulu Yeah. kunekudla lesingakudli Yeah. amen bazalwane ngicela sihambe kanye kanye Amen. bayatithiba kuko konke Yeah. basuke bentela umkomelo lo lophelako amen bazalwane kangakanani ke thine umkomelo longapheli uma bangenelele marathon abavuka emakhaya bayakhempa Amen. Bentiwa yini ukuthi bahlalela camping? Lapho balala khona lo coach wabo ufika ambone ukuthi naku ulele udleni. Kanjalo nathi bazalwane. Kubite ukuthi sithi separate kulelive. Abadli noma yini abalali noma kuphi. Ngicela sihambe kanye kanye ngithemba niyangiva. Amen. Uma sebangena ke kule race baqala kugijima. Uma bagijima baqala nje kuba nehelicopter lapha etulu. Le make sure ukuthi ngamunye ngamunye lokule marathon iyambona. Lethi nebantwana baNkuluNkulu sigijima kunamoya longcwele. Noma usemsebentini ukhona. Amen bazalwane. Uma bagijima kule race kuba khona ukuthi utive usagijima kuthi sophelelwa ngemandla bese sebayaphuma la layinini o abaphuma elayinini bayagijima elayinini bathi lulesandla bathathe lamandla bathathe le booster abemi lokuba booster lokwekuthi bathole emandla bazalwane asilidleli live laNkulunkulu ngiyo le booster yethu sibandla laNkulunkulu angeke sakhona kugijima ngaphandle kwalo athi umhlabeleli there is a race that I must run there are victories to be won give me power siyayidzinga we need the strength sasithola kuphi uma ngabe ifocus yethu seyisukile kuNkulunkulu ngoba kupitha sihlale emthandazweni silidlele livi silidle lelivi lakhe uNkulunkulu kuze kuthi sikhone kuyofinyelela ekhaya ezulwini ngaphandle kwalo bazalwane lelivi laNkulunkulu lelivi laNkulunkulu limephu le ukuthi sihamba la sihamba la sihamba la kuze ukuthi sikhone kufika la ngaphandle kwalo bazalwane angeke sakhona kufinyelele ekhaya ezulwini bayawathola ema-booster to give them strength nathi bazalwane asidleni lelivi laNkulunkulu singakhwethi umoya longcwele nabo bathi mabagijima kube ne-helicopter legijimako lebukako imekha sure ukuthi kube bedo lolahlekako la kanjalo nathi asiconze ukuthi asihambi sodwana kule race asigijimi sodwana bazalwane kunamoya longcwele losiholako amen bazalwane uma kugijinywa le race bakhona labalamaceleni lababukelako Yes, Lord. babhizi bona ngemsindo Yeah. awuva noma bathi chubeka noma bathi mani Yes, Lord. babhizi bona uma ungakacapheli kahle ungathi khanza soluze ifocus yakho sonakela celeni Asingasuki emehlo ethu bazalwane kuJesu. Lo umqalisi nemphelelisi wetimpilo tethu. Akangasuki emehlo ethu kuJesu. Haleluya. Amen. Kunomsindo uma usagijima kufana noma ubukela isokha badlala. Wena lobukelako uze uqhubeke uthi eish uhlulwa yini ugeja goal awukho lapha efieldini awadi lokho ukuthi kubita kangakanani amen bazalwane fix your eyes kuJesu akangasuki kuJesu it's a long journey bazalwane lesihambako kepha siyakhona masinyane utawubonakaliswa Jesu kubita ukuthi sidle lelivi kube nekudla lokudlako ngaphandle kwalo lelivi Sitawulahlekelwa. Amen bazalwane. Sitawulahlekelwa ukuthi sibhekephi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cela mane sifunde livesi lethu lekugcina. Ku 1 Kings chapter 19. Asidleni bazalwana livuke ibandla laNkulunkulu lidle. Lidle livi lakhe Kristu. Amen. 1 Corinthians chapter 19 verse 1 to 8. First Kings. Amen. First Kings 19. Ngixolisa. First Kings 19. Ahabi wefika wacocela Jezebeli konke lokwasekwentiwe nguElijah nekuthi bonke baprofethi baBhali babulawa kanjani ngenkemba. Jezebeli wathumela sithunywa kuElijah wathi, "Shengathi bonkulunkulu bangangibulala ngife nangabe mine kusasa ngalesikhathi angikakwenti kuwe loko lokwente kulabaprofethi." Elijah wesaba wabaleke wabalekela kusindzisa impilo yakhe. Kwathi kube efike eBherisheba kulakaJuda wayishiya lapho inceku yakhe yena wachubeka wahamba luhambo lolwamthatha lilanga lonke aya ekhathi ehlane. Wefike wahlala ngaphasi kwesihlahla semthanyelo wathandazela ukuthi asale afela khona lapho. Wathandaza wathi, Simakadze, sekwenele, sale uthatha kuphila kwami, kude lengingcono ngako kunabokhokho bami. Wacambalala lapho ngaphasi kwalesihlahla semthanyelo, watunywa butfongo, walala. Masinyane ingilozi yefika yamthinta, yakhuluma kuye yathi, "Vuka udle." Wacalata ndzawo tonkhe. Kwathi lapho ngasenhloko yakhe wabona licebelengwane lesinkwa litfoswe emalahleni, eceleni kwalo kunendzebe lenemanti. Wadla, wanatsa, waphindze walala futsi. Ingilozi yaSimakadze yaphindze yabuya kwesibili, yamtsintsa yatsi, Vuka udle, ngobe loluhambo losetakutsatsa ludze kakhulu. Ngako wavuka wadla, wanatsa. Lokho kwamnika emandla ekuhamba emalanga langu-40 nebusuku lobungu-40 waze wefika entsabeni yaNkulunkulu eSinayi. Haleluya. Siyabonga sisi. Lapha live lenkosi liyachaza ukuthi kunemprofethi waNkulunkulu long Elijah. Ahab uyahamba ufike ucocela Jezebel umkakhe uyamtshela ukuthi hey lo mprofethi waNkulunkulu sobulele bonke abaprofethi babhali Wabese kaJezebel uthunyela imessage. Uthi lalela wena mprofeti. Kusasa uma ngakenti kuwe lokho lokwendile kubaprofeti. BoNkulunkulu bami mabangibulale. Lithi live lenkosi Elijah walele kuva lamagama wa wafikelwa yifile. Wabaleka. Wathi makabaleka wahamba wafika la khona eBethsheba ashiya inceku abekade ahamba nayo. Wachubeka. Wathi makachubeka wathola isihlahla wahlala ngaphansi kwaso. Wathandaza wathi Nkosi salucetha ngami salumbulala. Lithi live lenkosi wabe sesoyalala. Kwafika ingelosi yaNkuluNkulu yathi Elijah vuka udle. Wathi makathi uyaphaphama wabona sinkwa macebelengwane ngala wabona emanti wadla wanatha waphinde wabuyela walala yaphinde futhi ingelosi yathi Elijah vuka udle ngokuba indlela yinze amen bazalwane Amen. Kwekucala ngicela kuyicala ekucaleni sichaze ukuthi Jezebel ngubani Jezebel ungumfati wenkosi Amen. A woman of authority. A second person in command. A queen. Uma akhipha livi belihamba neauthority. Emlandvweni bese kunebaprofeti baNkulunkulu abebabulele. Abekholelwa etithixweni. Yeah. Yeah. Abekholelwa kakhulu kuma altars akhe. Yeah. Ebumnyama. Haleluya bazalwane. Elijah uva le message labayithumele lethunyelwe uJezebel ufikelwa ifiya Yeah. bandla likaNkuluNkulu uyabonakala Elijah emva kwalokho uyabaleka a whole man of God Amen. uyabaleka Yeah. ngoba abekade amadi Jezebel Yeah. wafikelwa ifiye ngoba ifiye icoshwa ifaith Yeah. yaze yafika ifiye ifiye yahlala icosha ini faith usala nale fiye amen bazalwane wathi kusenjalo ingelosi yaNkuluNkulu yafike yathi vuka udle Elijah Amen. but singakafiki lapho asesibuke nenzaba ya Jezebel bandla laNkuluNkulu kune message sathane la ithumele lomhlaba ulethe ifiye sathi khohlwa ukuthi sibobani wasuka le focus sakhohlwa ukuthi kule journey kubita ukuthi sigijime ne faith Yeah. Yes, Lord. uhambe uye esibhedlela ufike khona bakutshele ukuthi uyagula lokugula kwakho kuthi akuthathe emalanga langaka Yeah. ihlale ifiye lapho Yeah. uthi khohlwe nekuthi keja ngingibani mina Yeah. amen bazalwane Amen. ngikhuluma nje lapha eveni laseSwatini kunebantfwana labalahlekako sekunale fiye Yeah. leseyikhona Yeah. sekuthi umntana okhona kuthuma umfana wakhe Hey. umntana uphuma ahamba obeka umfana ngisho athi hamba ongena eklasini athi makaphuma lo mfana uyamhlangabetha Yeah. kwente njani na kunale fiye Yes, Lord. lasa layithumele Yes, Lord. Sathane Uma sibuka Elijah Elijah wagijima wathi makahlala phansi esihlahla sinkosi ngicela manje ungibulale Yeah. Kwente njani na Elijah sofuna ngenxa yefiye Yeah. Bazalwane kunelibandla laNkulunkulu lamhlabeni let's position ourselves let's position ourselves sikhumbule ukuthi uma kusisekhona thina lamhlabeni angeke ajangaze Jezebel angeke ajangaze Sathane Hallelujah. Kuphinde ukuthi libandla lingene emthandazweni. Let's position ourselves bazalwane. Ingelosi yafika, ingelosi yaNkulunkulu yafika. Yathi vuka udle. Ngikhanzulele ithi vuka. Kwaze kwangena ifiye bazalwane. Libandla liyalala. Kwaze kwangena ifiye. Kwaze kwaluza le focus ibandla liyalala. Kepha kune message uNkulunkulu la isendako. Uthi vuka bandla laNkulunkulu. Amen. Ungagcini ngekuvuka uhle. Ngoba indlela yinze. Run the race. Kuze kuthi uwine lo mklomelo, uwine le prize. Amen bazalwane. Malivuke libandla laNkulunkulu. Hallelujah. Phindze futhi lengelosi imthinze Elijah. Vuka udle indlela injani yenze. Sibidele ukuvuka bazalwane alivuke libandla laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Umbuto uthi ingelosi yakhuluma ngekudla, yakhuluma ngekuvuka. Yakhuluma ngekudla. Yakekela kukhuluma ngaJezebel kwende njani na? Ngoba phela mina bengigadze ukuthi tawuthi Hey Elijah, khumbula ukuthi Jezebel ungaphansi kwetinyawo takho. Jezebel this Jezebel that no. Ingelosi yafike yathi Elijah vuka udla. Kusho ukuthi inkinga ayikho kuJezebel. Inkinga ikuwe. Wena Elijah. You need strength. Uyalidzinga kudla. Udzinga kuvuka. Udle. Ngoba le ndlela le journey le marathon le race esigijimako yinze. Kuze siwine lo mklomelo bazalwane. Kupite ukuthi sigijime sidlile sivukile vuka libandla laNkulunkulu sikhumbule ukuthi sithunyelwe ini namhlabeni amen bazalwane ngale indlela ayikho lenkinga kuJezebel wami nje ukuthi ngivuke ngidle ngoba mawungakadli Siyabona nje Elijah kuthi ingena nje ifear so weak. Uma ungakadli bazalwane uba weak. Kude la ungafika khona. Uma singalidle live laNkulunkulu sitawafuna lama results singawabambi ngetandla. Uma singalidli leli live laNkulunkulu ngoba uma sidla leli live laNkulunkulu sidla uNkulunkulu uqobo lwakhe la ngaphakathi kithi. Amen bazalwane. Kuphetha ukuthi silidle leli live laNkulunkulu. Ngoba na ungalidli uba weak. Amen. Uba yinto nje edlalwa nguJezebel. Abukuse ngoba bamangale ukuthi lo yakholwa nona kwakhala nyonini kwente njani na? Sekukhona lokulahlekile. Let's not lose our focus. We are in a race. Amen bazalwane. Silibandla laNkulunkulu. We are in a race. Hallelujah bazalwane. Lo mbiko waletha ifiye. Waze wangena ifiye, uyifiye sathane ucedzele ngawe. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Libandla laNkulunkulu libitele ukuvuka. Asivukeni bazalwane. Amen. Kunemhlabelelo wathi vukani ibandla. Nilaleleni na? Kuphetha ukuthi sivukeni. Let's position ourselves. Kuze ukuthi siyowina lo mklomelo. Sikhumbule ukuthi asigijimi sodwana. Kunamoya longcwele. Lokhuluma kwetimpilweni tethu. Kwethu ukuthi tindlebe tethu tikhaliphe ukuthi timuve. Let's position ourselves kuze siyowina le race. Amen bazalwane. Inkosi inibusise. Hallelujah. See.